Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqippoq. Mumereernermi B-67 arsamik aallartitseqqaassaaq. Muminnermi tamarmik marloraaqqapput. Kisianni pinngitsoorani uani unamminermi ajugaasoqartariaqarmat piffissaliunneqartoq naammassippat nalinginnartoqassagaluarpat unammineq sivitsorneqassaaq minutsit tallimat marloriarlugit. Tassani nalinginnartoqassappat straffeqattaarneq ingerlaannaq aallartissaaq. Pingasoriarlutik tamarmik straffernissamut periarfissinneqassapput. Tassani aamma nalinginnassappata aamma suli pingasoriarlutik strafferlutik isertitseriassapput. Tassanilu aamma nalinginnassagaluarpata taava tassanngaanniit tamarmik ataasiarlutik straffeqattaartinneqalissapput. Taava futsalimi malittarisassat silami arsaannermiit aamma allaanerussutigivaat straffereersut straffeqattaarnerup tulliani straffeqqissinnaasarmata. Tassa imaappoq pingasoriarluni straffeqattaarnermi siullermi straffertuusut nalinginnattoqassagaluarpat straffeqattaarnerup tulliani aamma straffertuusinnaapput. Dommerip siggarnissaa utaqqisinnarlugu siggarmat maannakkut minutsit 20 kingulliit. Kingulliugallartut immaqa takussavarput. Aallartipput. Unamminermi tassa pissanganartorujussuuvoq aamma naligiiffioqaluni. Carsten, Niklas Thorleifsen. Ajunngiissumik periarfissarsigaluarpoq. Sineriak periarfissarsiorput Lars Erik Reimer. Kunuuteeraq Isaksen. Talerpiata tungaani Nick Reimerimut. Muminnissaq sioqqullugu B-67-ip målimiittua Malik Hamari mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuuvoq. Taamaammat mianersoqqussummik nittaavigineqaqqissagaluaruni unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaartussaavoq. Lars Erik Reimer. Uani unamminermi aamma suli B-67-imi takunngilarput Christian Knudsen ippassaani singernerminik ulortoornermik kingorna ippassaq ilaannginnami aamma uani atisalersoqqagaluarpoq kisianni immaqa suli mianersuuppaat aatsaallu immaqa pisariaqalivissappat isertissallugu. Kissasserluni muminnermi arparuusaaraluarpoq kisiannili aallartilivinnermi isersimaqqaartussat imaluunniit isertussatut piareersimarpasigani suli. Aamma misilittaruusaarpaa qanoq singernini atorsinnaatiginerlugu. John Louis, Carsten Møller Andersenimut. Nuuteqqamillu arsaarneqarpoq. Isa Olsenimut, Isa siumut. Kisianni siumugaa iliani tiguneqanngilaq B-67-imiillu siulliuffigineqarpoq. Pissanganarpoq takussallugu minutsit 10 kingulliit aallartippata qasujaassuseq aammalu paarlatsissamaateqarneq qanoq apeqqutaatigilerumaarnersoq. Suu, tassuuna unamminermi maannamut tamarmik paarlakaalluartorujussuupput. Aamma oqarsinnaavoq B-67-ip arsartut amerlanerulaat atorpai, sineriammi naleqqiullugit. Tassani immaqa iluaqutigisinnaavaat B-67 minutsini kingullerni. Takujumaarparput. Niklas Thorleifsen. Carsten Møller Andersen. Arsaq aningajaavippoq. Hermann iserteriagaa Kunuuteeraq Isaksen. Ja. Isak Olsen illuatungaanut aallareersoq arsaq sangoriasaarmat. Akunnattoortitsingajaavippoq Ari Hermannip isertitseriarnera, teqeqquaniit aallarteqqippaat. Isak Olsenimilli arsaq anisinneqarpoq. Soorluuna unammersuarnerit ingerlaneranni Isak Olsenip aamma futsalimi målmandiusarneq sungiukkaluttuinnarpaa. Malunnarpoq, suu. Unamminermi siullerni isersimagaangami nalornisutut pissuseqartarami. Suu, uani soorlu illoqarfimmi pissartanngorniunnermi peqataanikuunannginnami una sæsoni sineriammut aatsaat GM-imi immaqa unamminivik misilikkunarpaa. Suu aamma aajuna siumoriarneqartoq Nukannguaq Zeebip. Aap, ajakkamiuk. Bastian Rosing, Mikki Grønlundimut. René Eriksen Petersen, inuusuttuarartaat. Tassami ingerlatsipput Patrick Frederiksen siuani. Arsinnaavimmi utoqqartaliullugu. Aap. Utoqqartaalli inuusukkaluaqaaq. Suu. Lukas Arnalings. Ilungersornermigut arsaq pissarsiareqqikkaluarpaa. Arsat nalorninalaarsinnaasut tamaviaarluni siulliuniuffigineqaqattaalerput maannakkut. Malunnarpoq. Patrick Frederiksen. Mikki Brønlund. Rune Sandgreen, aamma arsaq siumut kaaminaalaarlugu. Isertitseriarnissamut periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluarpoq René Eriksen. Petersen. Minutsit sisamangajaat ingerlareerput mumereernermi. Suli tamarmik marloraaqqapput. Frispark. Aajuna. Arsamik aallarusseriarnermini arpariarfissaa Mikki Brønlundip asseramiuk. Minutsit 15, sekundillu 40 suli. Immikkoortuarpaani. Patrick Frederiksenip arsaq angumeriassanerpaa, maani anivoq. Mianersoqqussummillu nittaavigineqarnermik tamanna kinguneqarpoq. Immaqa ugguarnerup pianik arsaq anereersoq siumut isimmiinnaramiuk aasassanngorlugu. Ja. Uunga sinaatungaanut tutsiinnarlugu kaamiallassimappagu taanna mianersoqqussummik nittaavigineqarnermik kinguneqarnissaa ilimanarpallaanngikkaluarpoq. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Charles Petersen. Charles Petersen. Bastian Rosing. Nicky Eriksen. Niels Svane. Aamma ajunngivissumik. Aningajaavippa Bastian Rosing, ja. Imminnut ilikkarsimarpaseqigami taakku inuusuttuaqqat. Niels Svane. Naasarneqaraluarpoq, ja, frisparkiugaluarpoq. Lars Erik. Periarfissarsigaluarpoq. Takanna Niels Svane suli nalavoq. Soorlu dommeri arsarneq unitsikkallalaassagaluaraa. Assut. Arsaq sinaatungaanut anivoq, arsarneq sakkortusivoq. Ja. Aanimi meterit, immaqaluunniit centimeterit tamarmik. Aap, frisparkiugaluarpoq una arsaq. Ungasilaaramiuk taamaalilluni Niels Svanep ingerlatsiniarnera taamaalillugu unitsikkamiuk. John Louis Broberg. Niklas Thorleifsen. Minutsit 14-it sekundillu 30 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassani naligiiginnassappata minutsit tallimat marloriarlugit sivitsiisoqassaaq. Aana isertippaa. Ari Hermannip isertippaa. Torrallavillu uani. Aajuna akunnattuuseqarneratigut. Ja. Isak arsalerillaqqinniit takutippaa. Ari Hermann. Sineriakkut ingerlaannaq piginnginnamikku arsaq ulorianartuminngaanniit taamaammat annaagamikku. Taamaammat arsaq ulorianarsinnginnerani aamma peertarnissaa tassuuna qanoq pingaaruteqartiginersoq takuarput. Ari Hermann. John Lund tunniuteriaraluaraa asserneqarami anillunilu. Minutsit 14-it sekundillu tallimat suli amigaataasut SB-67 siuarpoq pingasoraarluni. Isaap immaqa tassani peeriarnerani aniseriaannarsimaguniuk ulorianarnera annikinnerutissinnaagaluarpaa. Carsten Møller Andersen. Knuutaaq Isaksenimillu asserneqarluni. Nick Reimer. Iluatsinnaguli. Illuanut sukataarnersuaqarpoq. Knuutaaq Isaksen, Charles Petersenimut. Isiginnaartut nippakkaangamik arsat nalorninalaarsinnaasut siulliuniuffigineqarneranni. Sinaatungaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Angumerivaat. Paarlaasseq aniakaaleruttortik. Dommeri aallartereeraa nalunaaqutaq. Tassa arsaq aallartinneqarnissaminut piareerpat tassanngaanniit tassa dommerip kisitsinera aallartittarami. Tassa futsalimi kinguarsaasoqarsinnaanngilaq. Aap. Nuannequtaasa aamma ilaat. Amos Rosbach. Knuutaaq Isaksenimut. Uterteqqillugu Amos Rosbachimut. Lars Erik Reimer. Knuutaaqqamut. Bruno Sandgren. Bruno Sandgren periarfissarsiorpoq. Malik Hammerit arsaq anisippaa. Tassani soorlu aatsaannguaq takuarput Isaap taamatut Malik Hammeritut peeriannginnamiuk arsaq målinut sanguvoq iserlunilu. Knuutaaq Isaksen, teqeqquaniit, Sineriak Futsal arsamik aallartitseqqissaaq. Minutsit 12, sekundillu 34 suli. Una unammineq ingerlanneqassaaq. Lars Erik. Teqeqquanut inisseqqissaarneqassaaq. Takanna assimi takuneqarsinnaagunarpoq, teqeqquani nipputtartulerneqarnikuuvoq arsap inissiffigisinnaasaanut. Aajuna periarfissarujussuaq. Bruno Sandgrenip arsaq angumerinngilaramiuk aajuna arriitsinnerani. Ivit akeqqallu akornatigut arsaq ingerlaarami. Sinaatungaaniit B-67. Patrick Frederiksen. Bruno Sandgren. Amos Rosbach. Knuuteeqqamut uterteqqillugu. Brunumut. Minutsit 12-inulaarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Malik siumut Patrickimut. Sakissaminik unitsillualaavippaa. Bruno Sandgren siumut. Nick Reimer. Reimer, aap. Uanarsinnginnerani Malik Hammerimit arsaq anisinneqapallappoq. Knuuteeqqap aqqanooriagaa asserneqarpoq. Minutserpassuit aamma isersimavoq Knuuteeqqap Isaksen. Ilii arlallit anisimallattaapput sivikitsuinnarmik anisimasarpoq. Nick Reimerip arsaq eqqornerluaramiuk periarfissangaatsiagaluarpoq. Aatsaannarpisoq isertitseriarnissamut. Minutsit 11 sekundillu 30. Suli amigaataapput. Ari Hermann. Mikki Grønlund. Periarfissaarujussuaq aamma una Carsten Møller Andersenimut. Tassa uani unamminermi isertitaq siulleq Mikki Grønlundip isertippaa. Uuma assingajaanik inissisimalluni. Carsten Møller Andersen. Ari Hermannimut. Minutsit 11 sekundit tallimat amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Naligiinnartoqassappat minutsit tallimat marloriarlugit sivitsuisoqartussaavoq. Tamanna pissappat Sineriak Futsal angummattariaqassalluni. Kisianni akiulluartorujussuupput uani unamminermi. Aammalumi. Tassani. Arsamik tiguserialernermini Nukannguaq Zeebip Mikki Brønlund tigummigamiuk aajuna. Una sioqqutilaarlugu taanna pivoq. Aamma dommerip siggarnera assortunngivippaa. Taamaappoq. Klaas Thorleifsen, Ari Hermann. John Louimut. Carsten Møller Andersen. Niklas Thorleifsen. Arsamik arsaarsiniaanermi Sineriak Futsal maannakkut sassasingaatsiarluni inissisimavoq. Taamaalilluni B-67-ip tunioraanniarnera akornusersornerumaarlugu maannamut. Minutsit quliinnarput 9.55. Amigaataasut Qaqortumi uani. Tassa soorlu oqaatigereerput nalunaaqutaq arfineq-qeqqanut semifinali aappaa. Nagdlunguaq aamma Kaassassuk aamma aallakaatinneqassooq. Lars-Erik Reimer periarfissarsiorpoq. Ajunngivissumillu. Charles Petersen. Ja. Tunigaluarpaa niuakulleqqullugit periarfissarujussuaq. Siumut. Kent Jeremiassen. Iserteqqillugu Ari Hermannimut. 9.30. Kisimi amigaataalerput. Niklas Thorleifsen. Nasoqqoq. Periarfissarsiorpoq. Kisianni suli Sineriak Futsal sassasingaatsiarluni qeqqa siumut qaangertarlugu assersuipput, uanili qaangertipput qanoq atorsimassinerpaat Nukannguaq Zeebip akimmisippaa. Aajuna arriitsinnera takussavarput. 9 minut 13 sekund, suli amigaataapput. John Louis Broberg. Qeqqanooriakkani iluatsippallaarnagu Lukas Aqqalings. Nick Reimer. Sinaatungaanulli arsaq anisimavoq, taamaattumik B-67 arsamik aallartitsisinneqarpoq. John Louis Broberg. Kent Jeremiassen. Bastian Rosing. Aajuna periarfissarujussuaq takkutinngialluinnaqqissaarpoq B-67-imut. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 50 amigaataapput. Patrick Frederiksen periarfissarsiorpoq. René Eriksenimut. Tunniullugu. Frispark B-67-imut uani. Sineriak frisparkiliaasisamassaat. Mikki Brolund kimmimminik arsaq aallarullualaavikkaluarpaa. Ja. Aamma isiginnaartut nuannarineqarpalupput taanna iliuusaa. Taamaappoq. Sinaatungaaniit Sinerik Futsal arsamik aallartitsissaaq. 8 minut, 14 sekundillu. Siniamiaataapput. Lukas Aqqalings. Charles Petersen, qeqqanili piareersimasoqanngilaq. Aamma avaaffiginnittoqaramiuk Malik Hamarip. Aap. Qasulerneq sunniukkiartulernerluni. Ja. Assersuiniarsuareerluni. Siumukarniarneq taanna. Taava minutsit kingulliit soorluuna aamma unammineq qanoq oqassaagut. Arriillilaaqqittooq. Aap. Minutsit arfineq-marluk, sekundillu 35 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Arsaannerup B-67-ip arsaannerup ingerlakusutaatut ingerlavoq maannakkut arsaq tigummerujoorlugu tunioraaterujoorlutik. 7 minut 23 sekundillu amigaataapput. Malik Hamari ingerlaannaq Bastian Rosingimut. Inuutiaq Isaksen. Aap. Lars-Erik Reimer. Periarfissarujussuaq. Lars-Erik Reimer, Sinerik Futsalimi maannamut isertitsisuusup aapparisaa. Målit qulaatilaaramiit ajunngivikkaluarpoq periarfissaq. Sinaatungaaniit Sinerik Futsal arsamik aallartitsissaaq, minutsit arfineq-marluk amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Isak Olsen, Kunuuteeqqamut. Rune Sandgren, dommeriarneqaraluarpoq. Sinaatungaaninngaanniit Sinerik Futsal arsamik aallartitsissaaq. Kunuuteeraq Isaksen. Mik Reimer. Lars-Erik Reimerimut. 6 minutter, 28 sekunder. John Louis Broberg, Niklas Thorleifsenimut. Ari Hermannimut. Arlaannik allanngueriaassutaasinnaasumik Sinerik Futsal iliuuseqarniassaguni team timeouternissaani pisariaqartilinngujoorpaa. Ja. Minutsit arfiniliinnanngormata unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. John Louis, Ari Hermannimut. Ari Hermann, Niklas Thorleifsenimut. Aamma torrallaavillugu Carsten Møller Andersen isertitseriaraluarpoq Isak Olsenip assermagu teqeqquaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Ari Hermann isertitseriaraluarpoq asserneqarlunili. Minutsit tallimat sekundillu 29 amigaataapput. Mika Terkelsen, Kunuuteeraq Isaksen, Nick Reimer. Mika Terkelsenimut. Kunuuteeraq Isaksenimut. Mika Terkelsenimut uterteqqillugu. Nick Reimer. Terkelsenimut tunniuteriaraluarpaat iluatsinngitsumik. Niklas Thorleifsen kingumut Ari Hermannimut tunniullugu. Ari Hermann. Tassa B-67-ip maanna soqutiginerunnguatsiarpaa sekundit ingerlarujoornissaat. Ja. Målimik ataatsimik siuaqqapput aammalu tunioraannerup annersaa B-67-ip maannamut mumereernermi aquppaa. Unali arsamik katassineq ulorianartumik kiuneqangajattooq namminneq periarfissarsimaarnik allanngoriasaarpoq. Isak Olsenip asserpaa sulili periarfissaqarput. Teqeqquaninngaanniit aallartitsissapput, minutsit sisamat sekundillu 28 aajuna. Periarfissaarujussuaq Isak Olsenimit asserneqarpoq. Aammalu uani Nick Reimerimit. Hermann isertitseraluarpoq måli qulaallugit. Time out. Team time out. Eqqaasat tiguaat, tusarnaalaassagullu qanoq oqarniarnersut. Ai, tusarnaalaatsi. Upperalugu, upperalugu iluatsikkumaarpoq. Minutsit naanissaanut upperissuarput suli. Iluatsissaqqaarpoq. Ukorsi. Toqqoqqasarassi. Atuuteqarasi arparujoorlusi. Ai, kunuuteeraq. Akeqqarspaarigaangat. Avissaarnerani. Nuillusi. Utaqqiinnartaaq. Pant. Ilakka. Naamik. Akeqqarsarnerani paarlaataaruttaaq. Joo, ammala, forsvarende. Taakani tunioraatikkaangatsigit avaniunngitsoq maanngaanniippata. Apperuma qanillissuasi. Okay. Hej, qivi! 4 minutterujuk, sukataassuuvoq. Upperalugu! Amos Rosbachip uani oqaloqatigiinneq aallarnerlugu oqaaserisaa assortoruminaappoq, tassami upperisariaqarpoq. Minutsit amerlajunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Målillu amerlanatik nikingassutaasa ataasiinnaavoq. Qeqqa qaangernikuunngikkaa. Målmandimut tunniunneqarmat. Atorluarsinnaavunik B-67-ikkut una unammineq matungajassinnaavat, immaqa taama oqarsinnaavatta, målinik marlunnik siuarsinnaavunik minutsillu sisamat. Taamatullu frisparkertitsineq sineriak futsalimut uggornarsinnaalluni. Frisparkit sisamaammata una taamatut arsamik tunniussinerup kingorna frisparkit kisinneqarnerannut soorluuna ilanngunneqanngitsoq. Ja, imatut, qanoq oqassaaq, frisparkiviup, ja. Sakkortuuliornerup kinguneraani pinngimmat. Asserpaallumi. Sineriakkormiut. Minutsit sisamat, sekundillu qulit amigaataapput. Una unammineq sivitsorneqanngippat unamminerup tullia arfineq-qeqqa aallartittussaavoq, tassa una arsaaffik unammiffigineqartoq kissasserfittut atorneqartussaagami. Amos Rosbachip tamakkersorsinnaannginnera uani takuarput. Seeqquminik ippigisaqarami taamaattumik arpassinnaanini tamakkerlugu arsaq aatsaaginnaq tunniuteriarneqartoq angumereersinnaannginnamiuk. Immaqa tassani Lars Reimerip nammineq ingerlanerusimasinnaagaluarpaa. Kunuuteeraq uterteqqillugu Amos Rosbachimut. Kunuuteeqqamut. Lars Reimerimut. Asserneqarpoq Patrick Frederiksenimit. Minutsit pingasut, sekundillu 15 amigaataapput. Ukannguarsiit. Kunuuteeraq asserneqarporli. Teqeqquaninngaanniit. Sineriak Futsal arsamik aallartitsissaaq. Minutsit pingasut, sekundillu tallimat amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aajuna. Arriisinnera. Arsarneq ingerlaqqippoq. Aamma sinaatungaaninngaanniit aallartitseqqissapput. Nuuteeraq Isaksen, Niels Svanemit asserneqarpoq. Minutsit pingasut. Unnuk tunineqarluni. Teqeqquaniit. Piariiaartoqannginnami. Ja, Nukannguup tassani periarfissiuiniarnerani. Sukkasuumik saassussinermi una kinguneqarsinnaavoq, Ari Hermann. 2 mod 1. Aap, ala. Iluatsinngilluinnarpaat. Ala. Tunniuteriakkani Lars-Erik Reimer sakkukinariallammagu B-67 immaqa ajugaassutigisinnaasaanik isertitsisoqangajaavippoq. Aajuna. Minutsit marluk sekundillu 39-innanngorput. Arsaq uninngassooq. Niklas Thorleifsen isertitseraluarpoq. Minutsit marluk sekundillu 35. Minik Hammerimillu arsaq siulliuffigineqarluni ingerlaannaq John Louimut. John Louip ajunngivissumik. Kisianni Isaap aamma avalaffigalugu arsaq atorpaa. Minik Hammeri. Qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Patrick Frederiksen attoqillakkamiuk. Aap. Ungasikkaluartoq. Naqqatigoorami. Rune Sandgrenip siumut sakkukinaalaaramiuk kontramik. Aap. Periarfississutaasinnaagaluarpoq sineriammut. Minutsit marluk sekundillu qulit amigaataapput uunga semifinalimut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. B-67 pingasoqaaqqalluni siuaqqavoq, Sineriak Futsal maannamut marloraartoq. 2 minutsit. Kisimik. Malik Hamari. Nick Reimer. Charles Petersen. Thomas Isaksen. Rune Sandgrenimut. Rune Sandgren. Sinaatungaaniit aallarteqqissavaat. Minutsi ataaseq. Sekundillu 37 amigaataapput. Nuuteeraq. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Minutsi ataaseq sekundillu 29 amigaataasut sinaatungaaninngaanniit Sineriak Futsal aallartitsisussanngorpoq. Malik Hammerimit asserluarneqarami. Carsten Møller Andersen, ja. Isak Olsenip asseraluarpaa, kisiannili iserpoq. Arriillisinnaanit assersuaraluarput. Tallimanik arsaq attorsimagaa arriillisinnaani takussavarput, isertitsinera atortussaatinneqarpoq aajuna. Isak Olsenip uani asserpaa, kisianni uani assi tarrisimagami takunngilarput. Aana soo, aana takuarput. Attualuarpaa. Aap. 1 minut 14 sekundit kisimik amigaataapput. Taamaalilluni B-67 anguminaatsorujussuanngorpoq uani semifinalimi. Timeout B-67. Taalaassagut. Ro på. Hey, hey, hey. Hey, ro på, ro på. Prøv at se her. Kører med to, eller? Vi har lidt over et minut igen. Vigtigt, vi spiller otte til, otte til, otte til. Hey, de kører overtal nu. Husk, få lukket bagstolperne af. Husk, hvordan vi kører dernede. Takussavat. Ja. Patrick tunuaniissoq overtalilerpata. Imaattussuugut. Uanga saamik, uanga talerpik, taanna imaattussavarput. Eqqaamalluussiornit aalalluarnissaat. Ila? Luk af, vær klar på det frie mål dernede, eller? Hej. Hey, hey, hey. 1 minut sivisoorujuuvoq. Det er fire, der kører resten tiden ud, ikke også? Ja. Fokus, fokus. Ulorianarpallarpoq, så bare lås den væk. Ulorianartumik Perun pingaarneruvoq. Ila. Carsten, vælg en side. Tassa minutsi ataaseq sinnilaarlugu sinneruttoq. Minutsi ataaseq sekundillu tallimat. Taakku sapinngisamik naammassilluarnissaat B-67-ermiut isumaqatigiissutigivaat. Kisianni aamma eqqaasaat taanna minutsi ataaseq sivisoorujussuusinnaavoq. Aap. Taamaammat eqqissillutik ingerlannissaa. 59 sekundiinnanngorput. Patrick Frederiksen tunineqarpoq, iluatsillugulu aana. Isak Olsen målimi isertinneqarsimavoq Amos Rosbach. Overtale taanna. Ja. Misilinniannguatsiarpaat. Målmand anisikkallarlugu tassami. Pinngitsooratik arlaannik misilisariaqarput. Ja. Målimik marlunnik pinnguaqqapput, sekundit 45-iinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Oh, John Ludvig ajunnivissumik. Niaqqummikkaluarpaa. Iserteriarniartariaqassavaat. Amos Rosbach. Arsaq univissoqqaartariaqarpoq isimminneqannginnerani. Sekundit 31. Knud Isaksen. Knud Isaksen. Sekundit 24. Isertitariaqassapput. Soorluuna B-67 finalimut anngunnini qulakkiipajaaraa, sekundit 20-annanngorput. Nick Reimer. Lars Erik Reimer, Knud Isaksen. Sekundit qulingiluaannanngorput. Aamma taqqamagaluarpaat aniversi. Sekundit arfinillit taamaallaat amigaataapput. Malik Hamari siumut, Patrick Frederiksenimut. Tassalu unammineq naammassivoq. B-67 Nuumminngaanneersoq futsalimi inersimasut Fani 6-imik unammersuarneranni aqagu finalimut annguppoq. Bronzennanniunnermi unammisussanngorput sineriak futsal. Unamminerup naammassilivinnera tikillugu. Aajuna 3-2-mut Ari Hermannip isertitaa. Taavalu. Aap, Carsten Møller Andersenip tallimanik arsaq attoqqaraluarsinnarlugu isertippaa. Aamma pissanganarluinnartoq tulliuppoq. Semifinale arfineq-qeqqanut aallartittussaq. Suu tassa, nalunaaqutaq ataaseq, nalunaaqutaq akunneraa ataaseq missiliorlugu sivisuumik taanna utaqqigallartariaqassavarput tassa, una Qaani unammikkiusoq pissassarfittut atortinneqarami taamaattumik, unamminerit taakku marluk akunnerat sivisujaarpoq unamminerni siuliini Qaanip illuatungaani uani tarrusimalaartumik kissassersinnarlutik sivisuallaanngitsumik uani kissassersinnarlutik aallartittaramik arfineq qiteqqutileriarpat Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit nipangerallalaarpugut. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.